Taliban I met was much more than a fighting force. I was surprised to meet an armed man with a civilian function. Abdul Rahman is a regional Taliban judge. He walks around solving land disputes between families, he convicts thieves and spies. The Taliban even seemed concerned about the environment. زنګل مسؤلیت زما په غاړه دی نو څوک شین لرګي واړی معمولی یو دانه نو به دا غنه مونږ 500 روپۍ اخلو د دې باندې والا یو راغلی دلته دوه دانې لرګي والی دي بس مونږ ته چا اطلاع راکړه چې داسې کار وشو داسې لاړلو نو هغې به راشي ورسره داسې کار کړی چې بیا یې ورته اور بل کړی وچ کړي وي نو خیر تو نه تکلیف دې کړی دی ته دې معاف وي